nuntakna, a hamsatna, gentheihna, i thuaknate pen Topa in ah belsek bangin ah hong sekna hi a, Topa in hong koihna ding dinmun hong tun ciangin ah mite in, aw, hih pa tungtawnin ah Pasian in zang si he, thupha om si he ci-in ah Topa hoihna mu ding hi a, nang mahmah in mu ding ci-in ah midangte zong nangma tung panin ah Pasian nasem ahihnate na mu ding hi cih phawk inla, bangbang hamsatna na tuak zongin ah Topa tungah lungdam ko in. Topa in nang a dingin a lianzaw na geel hi a, Topa in nang a dingin a thupizaw dinmun, a thupizaw mun hong geelsak hi cih phawk inla, na hamsatna tungah Topa tungah lungdam ko in ah, Topa phat in ci-in ah a kizawn nuam hi ing. Mimal kim bek Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Hello, vek khat in ah Topa thupha a nuam ni pha ci-in ah thak in ah a muak kik nuam ing ei. Pasian in hih bang hun pha ngahsak kik ahih manin ah Topa min i phat a, Topa in a tawntung le tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni i nisim khat a za ding a thulu in ah vanglian nasem Topa cih thulu hi ei maw. In i Lai Siangtho mun i vek khat in ah sim ni. Jeremiah a lian 18 a neu 3. Tua ciangin kei zong belsekpa inn ah ka paisuk leh bel a sek laitak ka va tuak kha hi. I Lai Siangtho simna tungtawn bek Pasian a thak in telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Tuni pen May kha 17, 2026 in ah i nisim khat a za vanglian nasempa cih thu ahi hi. Hih i Topa na khempeuh a bawl Topa Pasian pen tuni dongin ah leitung piancil a kipan tuni dongin ah na semsem ahihnate kimu thei. Tuni dong cih ciangin ah amah in ah ni sagih ni Sabbath ni siangthosak in ah tawlnga in ah thupha pia hi cih i phawk ding ahi hi. In Topa Pasian in ah ei i telzawh loh na lamdang tampi tak bawl in ah eite adingin ah thu hong khensak in ah om ahihnate i phawk ding ahi hi. Vanglian Topa Jesu zong tu-in ah i phawk ding ah vantung biakbuk ah palai sem in ah eite i mawhnate Pa kiangah hong thumsak in ah, Pa le ei mihing kikal ah palai hong sepsak ahihnate i phawk ding a, tu-in ah eite i mawhnate, i khialhna, gamtat khialhnate i thum ding, i tau ding, i kiko ding tu-in ah a kigen nuam hi hang. Zan in ah i gen mah bangin ah Pasian i kandah om a, ei mihingte kandah om ahih manin ah i mawhnate i thum a le Topa in hong maisak ding hi cih i phawk ding tu-in ah a kideihsak hi hang. In hih leitungah i nuntak hun sungin ah eite in ah gentheihna hamsatna kituak hi. In hih gentheihna hamsatnate tuah ciangin ah ko kamsia deuh ung, bangci deuh ung, bang hia, nupite bang hileh thum nuam pha deuh hi. In hih bang hun ciangin ah i phawk ding ah Topa Pasian in ah misia miphate tungah a kibang in ah ni tangsak in guah susak hi cih i phawk ding ahi hi. In hih gentheih hamsatnate pen Topa in ah hong mawk phutsak hi lo in ah, hih gentheih hamsatnate tung panin ah Topa in ah ama minthangsak nuam ahihnate ahih ciangin ah eite hong phusak hi a, eite i upna ama tungah bangzah ta citak i hiam, ama tungah bangzah ta in kinga zo hiam cih hong theihsak nopna hangin hih hamsatnate hong phusak ahi hi. In Topa in ah na khempeuh a thei Pasian ahih manin ah eite tungah hih gentheihna hamsatnate geelna nei taka hong pia hi cih ahi hi. In hih hamsatnate pen a lianzaw a sangzaw ah i kalsuan zawhna ding, a sangzaw dinmun ah i tunna ding, ama upna ah i zungthuk ngah khakna dingin ah hong tungsak ahi hi. Lai i phi ciangin zong sang naupangte bang hileh lai phina in ah ei dinmun pan hong kiasak ding, lungkia thanemna ding hi lo in ah, hih lai phina zong lehang pen a sangzaw, grade a sangzaw tan ah i kahto mah bangin ah Topa Pasian in hih hamsatna kantan zo lehang a sangzaw dinmun ah hong tun hi cih i phawk dingin ah tuni a kigen nuam hi hang. In Topa Pasian in ah hih bangin ah hamsatnate, gentheihna hamsatnate hong piakna pen a mawk hun beisak hi lo in ah, ama minthanna dingin ah ei sungah ei hong zatna tungtawn in ama minthansakna ding thei mu ahih manin ah eite hong zang ahihnate i phawk ding ahi hi. In Topa in ah eite pen hong tel in ah hong nei, hong uk, hong tel sitset Topa ahih manin ah Topa khial ngei lo hi. Topa tungah i lungdam i koh ding hi. Bangbang hamsatna i tuak zongin ah, koi mun koi mual ah i om zongin ah Topa in ah eite hong thei a, hong mu a, hong nei hi. Topa theih loin piang khat zong om lo ahih manin ah na tuah hamsatna, gentheihna, buainate hangin Topa tungah lungdam ing. Hamsa mah hi, lungdam koh ding bel baih dek lo hi zongin ah lungdam koh in, Topa aw, hih hamsatna hangin lungdamna kong ko hi. Hih sang a lianzaw thupha nong ngahsakna ding ahih manin ah nangma min kong phat hi ci-in ah Topa tungah lungdam ko in ci-in ah kong gen nuam hi. In ei mihingte pen hih i Lai Siangtho mun kik bang hi leng belsekpa i khut sunga om tungmante hi. Eite in ah tungmante hi a, belsekpa in tungman la-in sat in ah, bangci dia, a maih nadingin ah sat in ah, lom in ah, bek tham in ah, mi mei khawng tawh hal in ah, ahi zongin ah, a gam nadingin ah nisa pho zel, ahi zongin tui buak zel in ah, tua khit ciang ni a gam nadingin ah, pongtuen ci dia, bawl in ah, hi in ah, a gam khit ciangin zong pongtuen in ah, a hoih dingin ah na tawh kui, ahi zongin ah ama i deih bangin ah a bawl khit ciangin ah zuak in ah, ahi zongin ah, pak bel in ah zang, ahi zongin ah an huanna, ahi zongin ah a tuamtuamin zang hi in. Belsekpa in ah hih bel i dinmun, bel i hoih ding, ama a kizat nading thei ahih manin ah, hih bel tungah a kizat ma in ah a kitangsamnate amah in ah pongtuen in ah bawl ahihnate kim thei in, hih bel a pau thei hileh nasa in kap mahmah ding hi. Ahi zongin ah amah i a belsekpa in a bawl khit ciangin ah mite in hoih si e, hih pak bel hoih si e, hih bel manpha si e, sahuanna mehuanna in kizang thei, manpha si e ci-in ah kithei thei in. Tua mah bangin ei zong i nuntakna, hamsatna, gentheihna i thuaknate pen Topa in ah belsek bangin ah hong sekna hi a, Topa in hong koihna ding dinmun hong tun ciangin ah mite in, aw, hih pa tungtawnin ah Pasian in zang si e, thupha om si e ci-in ah Topa hoihna mu ding hi a, nangmah mah in mu ding ci-in ah midangte zong nangma tung panin ah Pasian na sem ahihnate na mu ding hi cih phawk inla, bangbang hamsatna na tuak zongin ah Topa tungah lungdam ko in. Topa in nang a dingin a lianzaw na geel hi a, Topa in nang a dingin a thupizaw dinmun, a thupizaw mun hong geelsak hi cih phawk inla, na hamsatna tungah Topa tungah lungdam ko inla, Topa phat in ci-in ah a kizawn nuam hi. Mimal kim bek Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.